Passio Domini nostri Iesu Christi secundum Ioannem. In illo tempore egressus est Iesus cum discipulis suis trans torrentem Cedron, ubi erat hortus, in quem introivit ipse et discipuli eius. Sciebat autem et Iudas, qui tradebat eum locum, quia frequenter Iesus convenerat illuc cum discipulis suis. Iudas ergo cum accepisset cohortem et a pontificibus et Phariseis ministros, venit illuc cum laternis et fascibus et armis. Iesus itaque sciens omnia quae ventura erant super eum, processit et dixit eis: Quem quaeritis? Responderunt ei: Iesum Nazarenum. Dixit eis Iesus: Ego sum. Stabat autem et Iudas, qui tradebat eum, cum ipsis. Ut ergo dixit eis: Ego sum, abierunt retrorsum et ceciderunt in terram. Iterum ergo interrogavit eos: Quem quaeritis? Illi autem dixerunt: Iesum Nazarenum. Respondit Iesus: Dixi vobis quia ego sum. Si ergo me quaeritis, sinite eos abire. Ut impleretur sermo quem dixit, quia quos edixi mihi non perdidi ex eis quemquam. Simon ergo Petrus habens gladium eduxit eum, et percussit pontificis servum, et abscidit auriculam eius dexteram. Erat autem nomen servo Malchus. Dixit ergo Iesus Petro: Mitte gladium tuum in vaginam. Calicem quem dedit mihi Pater, non bibam illum? Cohors ergo et tribunus et ministri Iudaeorum comprehenderunt Iesum et ligaverunt eum, et adduxerunt eum ad Annam primum, erat enim socer Caiphae, qui erat pontifex anni illius. Erat autem Caiphas, qui consilium dederat Iudaeis, quia expedit unum hominem mori pro populo. Sequebatur autem Iesum Simon Petrus et alius discipulus. Discipulus autem ille erat notus pontifici, et introivit cum Iesu in atrium pontificis. Petrus autem stabat ad ostium foris. Exivit ergo discipulus alius, qui erat notus pontifici, et dixit ostiarii et introduxit Petrum. Dixit ergo Petro ancilla ostiaria: Nunc quidem tu ex discipulis es hominis istius. Dixit ille: Non sum. Stabant autem servi quibus erat, et cale faciebant se. Erat autem cum eis et Petrus, stans et cale faciens se. Pontifex ergo interrogavit Iesum de discipulis suis et de doctrina eius. Respondit eis Iesus: Ego palam locutus sum mundo. Ego semper docui in synagoga et in templo, quo omnes Iudaei conveniunt, et in occulto locutus sum nihil. Quin me interrogas? Interroga eos qui audierunt quid locutus sim ipsis, ecce sciunt quae dixerim ego. Haec autem cum dixisset, unus assistens ministrorum dedit alapam Iesu dicens: Sic respondes pontifici? Respondit eis Iesus: Si male locutus sum, testimonium perhibet de malo. Si autem bene, quid me cedis? Et misit eum Annas ligatum ad Caipham pontificem. Erat autem Simon Petrus stans et cale faciens se. Dixerunt ergo ei: Nunquid et tu ex discipulis eius es? Negavit ille et dixit: Non sum. Dicit ei unus ex servis pontificis, cognatus eius, cuius accidit Petrus auricula: Nonne ego te vidi in horto cum illo? Iterum ergo negavit Petrus, et statim gallus cantavit. Adducunt ergo Iesum a Caipha in praetorium. Erat autem mane, et ipsi non introierunt in praetorium, ut non contaminarentur, sed ut manducarent Pascham. Exivit ergo Pilatus ad eos foras et dixit: Quam accusationem affertis adversus hominem? Responderunt et dixerunt ei: Si non esset hic malefactor, non tibi tradidissemus eum. Dixit ergo eis Pilatus: Accipite eum vos, et secundum legem vestram iudicate eum. Dixerunt ergo ei Iudaei: Nobis non licet interficere quemquam. Ut sermo Iesu impleretur quem dixit, significans qua morte esset morituus. Introivit ergo iterum in praetorium Pilatus, et vocavit Iesum et dixit ei: Tu es rex Iudaeorum? Respondit Iesus: Atem et ipso hoc dicis, an alii dixerunt tibi de me? Respondit Pilatus: Nunquid ego Iudaeus sum? Gens tua Respondit Iesus: Regnum meum non est de hoc mundo. Si ex hoc mundo esset regnum meum, ministri mei utique decertarent, ut non traderer Iudaeis. Nunc autem regnum meum non est hinc. Dixit itaque Pilatus: Ergo rex es tu? Respondit Iesus: Tu dicis quia rex sum ego. Ego in hoc natus sum et ad hoc veni in mundum, ut testimonium peribeam veritati. Omnis qui est ex veritate audit vocem meam. Dicit ei Pilatus: Quid est veritas? Et cum hoc dixisset, iterum exibit ad Iudaeos et dicit eis: Ego nullam invenio in eo causa. Est autem consuetudo vobis, ut unum dimittam vobis in Pascham. Vultis ergo dimittam vobis regem Iudaeorum? Clamaverunt ergo cursum omnes dicentes: Non unum, sed Barabbam. Erat autem Barabbas latro. Tunc ergo apprehendit Pilatus Iesum et flagellavit. Et milites plectentes coronam de spinis imposuerunt capiti eius, et veste purpurea circumdederunt eum, et veniebant ad eum et dicebant: Ave, rex Iudaeorum! Et dabant ei alabas. Exibit ergo iterum Pilatus foras et dicit eis: Ecce adduco vobis eum foras, ut cognoscatis quia nullam invenio in eo causa. Exibit ergo Iesus portans coronam spineam et purpureum vestimentum, et dicit eis: Ecce homo. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Giovanni Clotario, ang nangangalaga ng Santa Maria Salome na taga Barangay de la Paz, City of Biñan. Ngayon po ay ginugunitan natin ang ikapitong Grand Lenten Exhibit sa Krus Mo at Pagkabuhay. Ano nga po ba si Santa Maria Salome? Si Santa Maria Salome po ay asawa ni Zebedeo, ina ng dalawang apostolado na si Saint James the Great at Saint John the Evangelist. Si Santa Maria Salome ay isa rin po sa mga kasama nila Maria Jacobe at Maria Cleope. Sila po ang naglinis ng libingan ni Cristo. So, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po. Muli po, ako po si Giovanni Eclotario, isang kamarero ng Barangay de la Paz, Biñan, Laguna. Nagpapasalamat rin po kami kay Sir BJ Borja sa proyektong ito na taunan pong ginaganap. Rex sum ego. Ego in hoc natus sum et ad hoc veni in mundum, ut testimonium peribeam veritati. Omnis qui est ex veritate audit vocem meam. Dicit ei Pilatus: Quid est veritas? Et cum hoc dixisset, iterum exibit ad Iudaeos et dicit eis: Ego nullam invenio in eo causam. Est autem consuetudo vobis, ut unum dimittam vobis in Pascham. Vultis ergo dimittam vobis regem Iudaeorum? Clamaverunt ergo cursum omnes dicentes: Non unum, sed Barabbam. Erat autem Barabbas latro. Tunc ergo apprehendit Pilatus Iesum et flagellavit. Et milites plectentes coronam de spinis imposuerunt capiti eius, et veste purpurea circumdederunt eum. Et veniebant ad eum et dicebant: Ave, rex Iudaeorum! Et dabant ei alabas. Exibit ergo iterum Pilatus foras et dicit eis: Ecce adduco vobis eum foras, ut cognoscatis quia nullam invenio in eo causam. Exibit ergo Iesus portans coronam spineam et purpureum vestimentum, et dicit eis: Ecce homo. Cum ergo vidissent eum pontifices et ministri, clamabant dicentes: Crucifige, crucifige! Dicit eis Pilatus: Accipite eum vos et crucifigite, ego enim non invenio in eo causam. Responderunt ei Iudaei: Nos legem habemus, et secundum legem debet mori, quia Filium Dei se fecit. Cum ergo audisset Pilatus hunc sermonem, magis timuit. Et ingressus est praetorium iterum, et dixit ad Iesum: Unde es tu? Iesus autem responsum non dedit ei. Dicit ergo ei Pilatus: Mihi non loqueris? Nescis quia potestatem habeo crucifigere te, et potestatem habeo dimittere te? Respondit Iesus: Non haberes potestatem adversum me ullam, nisi tibi datum esset de super. Propterea qui me tradidit tibi, maius peccatum habet. Et exinde quaerebat Pilatus dimittere eum. Iudaei autem clamabant dicentes: Si eum dimittis, non es amicus Caesaris. Omnis enim qui se regem facit, contradicit Caesarem. Pilatus autem cum audisset hos sermones, adduxit foras Iesum, et sedit pro tribunali, in loco qui dicitur Lithostrotos, Hebraice autem Gabbatha. Erat autem Parascevae Paschae hora quasi sexta. Et dicit Iudaeis: Ensi, rex, vestem. Illi autem clamavant: Tolle, tolle, crucifige eum. Dicit eis Pilatus: Regem vestrum crucifigam? Responderunt